Góðan daginn og verið hjartalega velkomin í aðventkirkjuna hérna til okkar í dag. Bæði þið sem eru hér í kirkjunni og einnig þið sem hlýðið á í gegnum netið. Welcome to the Adventist Church in Iceland today. We're happy to see you. We're happy to see you who are visiting our country, and like we talked about, we're looking forward maybe that you see the Northern Lights, but I hope you enjoy the rest of it as well, and I hope that you will enjoy being here together with us in Reykjavík Church today. Við skulum hefja þessa stund með því að syngja saman sálminn nummer 448, nýárssálminn okkar, nummer 448. We'll find the hymn number 448, and this is like the New Year's hymn that we have. Amen.
þennan áramótasálm og þetta gerum við það mjög sjaldan en hann afskaplega fallegur og ég vil einmitt segja bara gleðilegt ár við ykkur öll hérna sem að koma og vonandi eigum við bara gott ár framundan og við biðjum Guð að blessa það. I say Happy New Year to all of you. This is a beautiful hymn, beautiful verses that we sing only around the year end or the beginning of the new year. And we hope God's blessing for the new year for all of you here as visitors, as those who come here regularly. And we will ask now our Pastor Ivo to come and have a prayer for us to begin with. Our Father in heaven, Kæri himneski Faðir, when we come before you this morning, þegar við komum hér fram fyrir þig í þennan dag, we again come in the knowledge þá komum við í vissunni það that you are here among us. Að þú ert hér meðal okkar. And we want to come and worship you in the beginning of this new year. Og við viljum koma hérna og tilbiðja þig á nýju ári. And we want to bring this year before you Og við viljum leggja þetta ár fram fyrir þig. and ask you to fill us with your spirit. Og við biðjum þig að fylla okkur af þínum anda. And may we get encouragement and strength today Og mættu við vera uppörfuð og fá styrk í dag to walk the walk with you. að ganga gönguna með þér. And please bless everyone who is dear to us. Blessaðu alla sem okkur þykir væntum. And we pray that in Jesus' name. Og við biðjum í Jesú nafni. Amen. Amen. Mér langar til þess að minna á að við tökum upp gjafir í þessari kirkju eins og tíðkast í okkar kirkjum sem að renna til gott málefni og gjafirnar í dag þær fara til leksju það að við getum verið með og gefið út leksjur hér á landi sem á annar staðar og það hægt að gefa þær á leiðinni þegar við förum út, það eru pókar þar og pósi og hvet ykkur öll til þess að gefa til þessa málefnis. Just that we take the offerings in this church like other church, but after COVID we don't let the baskets go around. So, and the offering today goes towards the Bible lessons that we publish, and that we encourage you that if there are baskets on the way out when you go, or that we encourage our members and others who are willing to give to that course. And thank you for your offerings. We will then sing, við skulum þá syngja sálminn næst, númer 398, fyrsta og annað vers. We will now sing the hymn number 398, the first two verses. Oh
sem ég var búin að velja fyrir okkur í dag tekið úr Lúkasar Guðspjalli 15. kapla 28. og 31. vers. The scripture reading that Ivo has chosen today is taken from Luke chapter 15 verse 28 to 32, and I will ask you to stand while I read it. Þá reiddist eldri bróðirinn og vildi ekki fara inn. En faðir hans fór út og bað hann að koma. En hann svaraði föður sínum: Nú ég búinn að þjóna þér í öll þessi ár og hef aldrei breytt út af boðum þínum. Og mér hefur þú aldrei gefið kiðling að ég geti glatt mig með vinum mínum. En þegar hann kemur, þessi sonur þinn sem hafði sóað öllum eigum þínum með skækjum og þá slátra þú alikálfinum fyrir hann. Faðirinn sagði við hann: Barni mitt, þú ert alltaf hjá mér og allt mitt þitt. Við skulum lúta höfði í bæn. Let's pray. Kæri himneski Faðir, þakka þér fyrir að við getum komið hér saman á nýju ári til þess að muna og minna okkur á að þú ert alltaf með okkur. Þú ert kærleiksríkur, þú ert umburðarlyndur, þú fyrirgefur og gefur okkur nýjan dag á hverjum einasta degi, af náð þinni sem ný líka á hverjum einasta degi. Já, góði Guð, gef það að við megum halda fast í þig og við megum muna eftir þínum kærleika, að við megum ganga með þér þetta nýja ár sem hafið. Við biðjum fyrir þeim sem þurfa sérstaklega á þér að halda, finna fyrir þinni nálægð, að þeir megi sjá þig, þeir megi finna fyrir að þú ert hjá þeim. Biðjum þess að þú læknir, þú sem ert læknir allra meina. Við biðjum þess að þú huggir þá sem eru sorgmættir og þú komir til okkar og mætir okkar þörfum þar sem við erum á göngunni með þér. Nú leggjum við þessa stund, góði Guð, í þínar hendur og biðjum í Jesú nafni. Amen. Before actually Ivo, áður en að Ivo kemur hérna upp til okkar, að þá ætla María að vera með barnasögu. Before we hear from Ivo, Maria has a children's story for us. And as we know, actually, whether there are not many children, we enjoy children's stories, all of us. At least I do. So I hope you enjoy. Vona að við bara öll njóti þess að heyra hérna barnasögu, þó að kannski verið ekki mörg börn. Hey Venice, I know you're not, I know you're a teenager and you're not a child anymore, but I kind of need your help. Or I would love for you to come if you're okay with that. I have some things I'd like to show you, and I would like to talk to you a little bit. Ég tala ensku því ég veit að þær tala ensku. Þú getur kannski sett á íslensku. Ég ætla að þýða yfir á íslensku af því að María ætlar að tala ensku fyrir þær. Svo, það verður öfuþýðing. New Year's is a really fun time in Denmark. Í Danmörku þá nýjársdagur eða gamlárskvöld mjög skemmtilegur. Everybody, needs things like this. Það þurfa allir að vera með svona hluti þá. Yeah, we put this everywhere in the house. Við setjum þetta út allt hús. And then we also have like these type of fireworks. Og svo erum við með svona alls konar litla sprengjur. Yeah. They've started doing this in Iceland as well, because obviously I bought this here. Já, og á Íslandi erum við farin einmitt að gera þetta líka og ég keypti þetta hérna á Íslandi. Do you have something special you do in the Philippines? Eitthvað sem þið gerir í Filippseyjum? Sérstakt? Is it something you eat? Like some people eat turkey for New Year's.
Sumir borða kalkún á gamlárskvöld eða er eitthvað sem þið gerir sérstakt í Filippsey? Yeah. Að það er beðið eftir miðnættinu einmitt og þangað til að árið breytist og fagna með fjölskyldunni. We have something we do in my family, and that is we always make pavlova. Í þeirra fjölskyldu þá gera þau alltaf eitt og þau búa alltaf til köku sem er svona pavlovu köku. Pavlova is like an egg meringue with cream and berries. Og það er svona marensbott með rjóma og ávöxtum, eða berjum. Yeah, I was thinking, should we turn these on? Eigum við að sprengja sprengjur hérna? You guys can have 2 of these each, and you can just point it towards Harpa or over here. Þið megi skjóta hérna á hörpu. Þið megi bara... You can have one, I'll have one. And then we can turn this one on a little bit. It's Okay. always a little bit fun. Þetta er alltaf svolítið gaman að gera eitthvað svona. No. Já. Já, tóa fast. Já, Oh, you have to pull hard. utan puttan fyrst. Yeah. You can. Sjá. Should we try this one? Eigum við að pröfa að gera svona. Já. There's somebody. What? You don't know how to do it? Well, you can learn. Come. You just do like. I'll show you. So you do like this. Like this. Jæja, nú skulum við... And then you Hvað er María að... quickly like turn it on and put it down. Okay? Alright. Jæja, þetta eru áhættu atriði hérna hjá Maríu og stelpunum. Okay. It's okay. Yeah. See, I'll show you. So you do like this. Hold here. Okay. Okay. Oh my, we love this in our house, and I Huh? didn't even have the kids this year. Já, mér finnst svo gaman að gera þetta heima hjá mér og viti hvað, jável núna þegar börnin mín voru ekki hjá mér, þá fannst mér voða skemmtilegt að gera svona. Yeah. Inside this one, Inn í þessum hérna, þessari hérna sprengju, yeah, then there are some like, little messages. þá eru litlir svona smá skilaboð. But I have another message today. It's just one verse from this Bible or from the Bible. Já, en ég er með nefnilega svona orð fyrir ykkur hérna úr Biblíunni. And I was thinking, because every culture has its own thing. Af því að hver menning í rauninni hefur sinn hlut. I was thinking, to be a Christian is a cultural thing. Og það að vera kristinn er svona eins og að vera kúltúr líka, eða vera einhver menning. I think for me it's a culture because I've learned it. Já, þetta er eitthvað sérstakt sem að ég hef lært. If I was born somewhere else in the world, Ef ég hefði verið fædd einhver staðar annar staðar, I would have learned something þá else. hefði ég kannski lært eitthvað annað. But I think this is quite special, and that's why I'm going to read it for you. En mér finnst þetta að vera alveg sérstakt vers og ég ætla að lesa það fyrir ykkur. It's from Corinthians, it's a letter in the New Testament, Þetta er í Korintubrefi. and I'll read it in English. It's like this. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. I'm just reading Það it. hérna Já. 17. Ef einhver er í Kristi, er hann skapaður á ný. Já, Yeah, all things are passed away, hið gamla varða engu and all things become new. og sjá, nýtt er orðið til. And I think that's good to remember now when we start a new year. Og
Það svolítið gott að muna þetta þegar við byrjum nýtt ár, that there are always new beginnings. að það eru alltaf nýjar byrjanir. Every day, not just the 1st of January. Ekki bara 1. janúar heldur á hverjum einasta degi. Okay, thank you. Ok, takk fyrir. And now we invite Ivo to come up and talk to us. So we had this reading from Luke 15 today. Svo við vorum með hérna, biblíuversið hérna úr Lúkasi 15 And it was a message from the father to the older son. og þetta voru skilaboð frá föðurnum til eldri sonarins. So which brother out of these two are we? Svo af þessum tveimur bræðrum, hver eru við? And are there any other options than being one of these two? Einhver annar möguleiki en að vera annar af þessum tveimur bræðrum? And they did in Germany like a study or research. Þeir voru með svona könnun í Þýskalandi An official thing, the government research. og þetta var svona opinber könnun sem að var gerð. They wanted to know how much do people work in Europe during their whole lifetime. Þeir vildu finna út hve mikið fólk vann, hvað marga klukkutíma það vann yfir lífið hjá sér. So they took all the data that was provided by OECD. Þau tóku upplýsingarnar og tölfræðina frá OECD. Yeah, and using this data, they calculated how many years people in different countries in Europe work throughout their whole lifetime. Já, og svo þau reiknuðu út hve mörg ár einstaklingarnir unnu yfir líftíma þeirra. So that how many years altogether out of their life they have to be at work, Svo hvað mörg ár af lífi þeirra þeir voru í vinnunni and then how many hours they work together. og líka hve marga klukkutíma þeir And voru. what do you think, which country in Europe they found that where people work the biggest number of years out of their lifetime? Ok, hvaða þjóð í Evrópu var með flestu árin? You said Europe or just In Europe. In Europe, yes. Europe, í Evrópu. It was Iceland. Yes. Well, yes, þetta var Ísland. Iceland. So here you can expect to work for 45.4 years out of your lifetime. Þá hér á Íslandi myndu vinna, getur að meðaltali, getur átt vona að vinna 45,4 ár. So if you want to work a lot, then you're in the right place. Svo ef þið langar til þess að vinna mikið, þá ertu á réttum stað. So Estonia, Welcome. where I come from, Svo í Estóníu, eða Íslandi þaðan sem ég kem, there people have to work 40.3 years. þá þarftu að vinna 40,3 ár. That's 5 years less. Það eru 5 ár minna. And the average in Europe is 36.5 years. Wow. En í Evrópu að meðaltali þá talan 36,5 ár. It's 9 years less than in Iceland. Það 9 ár minna en á Íslandi. I haven't actually written down the country where it was least. I forgot that one. But it was 14 years less than here. Wow, ég man ekki hvaða land það var í Evrópu, en það var eitt land sem var 14 árum, þú vannst 14 árum minna heldur en hér á Íslandi. But what do you think, which one was the country in Europe where they worked the highest number of working hours totally in life? Ok, en hvaða land var það sem var með mestu klukkutímana sem þú vinnur í Evrópu? It was in Estonia. Það var í Íslandi. Yes, they estimated that Estonians have to work 71,331 hours gross in their lifetime. Já, að þá að meðaltali brúttó unnu þeir 71,33 klukkutíma. So, and just behind Estonia was Iceland. Og aðeins á eftir Íslandi kom Ísland. So 5,000 hours less throughout their lifetime.
færri hérna, já, 71, it was 71.335 og svo 5.000 klukkutíma minna. So it means that Estonians work less years but more hours. Svo þeir í Íslandi vinna færri ár en fleiri klukkutíma en Íslendingar. Yes, so these are the countries where people work a lot. Þetta eru lönd þar sem að fólk vinnur mikið. I tell you a story. Ég ætla að segja ykkur sögu. This is a story for hardworking people in Iceland. Þetta saga fyrir fólk sem að vinnur mikið á Íslandi. And it happened on Friday, 28th of March, 1947. Þetta gerðist 28. mars 1947. Exactly 6:55 a.m. in the morning. Klukkan 6:55 morgunin. And it happened in New York, in the country where you come from. Já, og þetta gerðist í New York. There was a man called William Simillo. Þar var maður sem hét William Simillo. He was a bus driver in Bronx in New York. Og hann keyrði rútu eða strætó í Bronx. And he boarded his bus to begin his daily round of passengers. Og hann byrjaði að keyra farþegana eins og hann gerði alltaf. But then something happened. En svo var það eitthvað sem gerðist. It was a beautiful morning. Þetta var fallegu morgun. And the sun was shining. Sólin skein. An empty street was calling. Og það var bara vegurinn var tómur. Or as he later explained, eða eins og hann útskýrði seinna, that old spring urge got the better of him. Að eitthvað inn í honum, þessi vortilfinning bara náði honum. He pressed the pedal on the floor and drove off. En hann bara steig bensinni í botn og keyrði í burtu. And Simillo stopped the bus where the road ends. Og svo stoppaði hann bara það sem að vegurinn endaði. In Hollywood, Florida. Í Hollywood, Florida. And more than 2,000 kilometers to the south. Sem sagt yfir meir en 2,000 kilometra suður. So William Simillo, who worked for the city transportation in New York. En hann vann fyrir sem sagt rútufyrirtækið í New York. He had transported passengers for 17 years in a row. Og hann hafði í 17 ár keyrt farþega. He was a hard worker with a commendable work ethic. Hann hafði unnið vel og lengi og unnið vel. And he never complained. Og hann kvartaði aldrei. But eventually Simillo got tired of this daily grin. En allt í einu var Simillo og hann var bara þreyttur á þessum daglegri rútínu. And later when he was invited to a TV show, og síðar þegar hann var boðinn í svona sjónvarpsþátt, he explained and he said, þá útskýrði hann þetta svona. Said, well, it's one of those things. Þetta bara svona eitt af því. I was on the job for about 20 years, he said. Ég var búinn að vinna í 20 ár. And I just got tired of it all, you know. Ég var bara svolítið þreyttur á þessu. And up and down every day, the same people. Fram og tilbaka, sama fólkið. The same stops. Sömu stoppistöðarnar. Nickels, dimes, transfers. Smápeningar, skiptimynt. And well, this morning, en þennan morgun, I thought I'd try something different, he said. þá hugsaði ég ætla að pröfa eitthvað nýtt. And so I came out of my carriage. Svo ég bara fór út úr bílnum. And instead of making a right turn to go off to my road, en í staðinn til þess að fara í hægri leið þar sem ég ætti að fara eftir veginu mínum, I thought I'd make a left turn. Þá hugsaði ég, ég fer bara til vinstri. And to clear up any misunderstanding, Simillo said, og til þess að svona útskýra þetta þannig að fólk misskildi þetta ekki. He said, I want you to be clear about one thing. En ég vil að þið viti eitt. I have no problems at home. Það eru engin fjölskylduvandamál. I have a wonderful wife. Ég á yndislega konu. Wonderful 3 kids. Ég á yndislega 3 börn. So I made this left turn. Svo ég fer þessa vinstri, fer til vinstri. And went west towards George Washington Bridge. Og ég fer að George Washington brúnni. So it was a beautiful day. En þetta var svo fallegur dagur. So I got on the other side of the Washington Bridge. Svo kem ég hinum megin á brúnni. I was in Jersey then. Og þá var ég komin til Jersey. And I stopped for breakfast. Og þá bara stoppaði ég til þess að fá mér morgunmat. And then as he traveled out of the city, og þegar ég ferðaðist svona út úr borginni, he changed the sign on the bus. Þá breytti hann bara skiltunum á strætónum. Which said Subway. Það sem stóð Subway. So he changed it to special trip sign. Og þá bara var hann með eitthvað svona sérstök ferð.
And, staðinn fyrir Subway. and before he knew it, he was in Washington. Og áður en hann vissi það var hann kominn til Washington. And right outside the White House. Og bara beint fyrir utan Hvíta húsið. In þessi these forseti. days, it was possible to drive up there. Og í þá daga var hægt að keyra upp að So he Hvíta parked his húsinu. bus in front of the White House and looked around. Svo stoppaði hann fyrir framan Hvíta húsið og hann kíkti He had kringum sig. never been there. Hann hafði aldrei verið þar áður. So it took 15 to 20 minutes. Svo hann tók 15-20 mínútur When he went back to his bus, there was a policeman standing next to his bus. og þegar hann kemur aftur að strætón eða rútunni And he þá var asked him, lögga. you know, what was he doing there with his Og löggan segi, great bus hvað er þetta að gera með þessa rútu fyrir framann hér? in this restricted parking area? Af því að það mátti eiginlega ekki leggja þarna, But he said, nema sérstakki bíla. I'm waiting for a delegation of union officials. They're Ég, up there for business. ég er að býða eftir alveg sérstöku fólki sem að er þarna á einhverjum fundum og ég er að býða eftir And þeim. he was left alone. Og þá bara lét löggan hann í friði. Then, on a third day after leaving New York, Og á þriðja degi eftir hann fór frá New York, Similo and his bus, they arrived to Hollywood. þá mætir hann til Hollywood. It was late. Þetta var seint. And he said Þá that sagði hann. he just went for a swim. Svo hann ákvað bara að fara að synda. And the next morning he went to a local hippodrome. Svo næsta morgun fór hann að einhverju lokal, Hippodrome where the horses are racing. já, þar sem að það eru veðreiðar. And he gambled the money, the rest of the money he had with him. Og hann bara notaði alla peningana sem átti og setti á svona veðreiðar. So the same day he went to the nearest Western Union office Og svo fór hann í bankan and sent a telegram to his boss asking for $50. Svo hann sendi skeyti til yfirmannsins og baði $50. But his employer decided to send the police instead. En í staði fyrir að senda honum peninga þá sendi yfirmaðurinn hans bara lögregluna á hann. So after he was arrested, Og þegar hann var handtekinn, so 2 New York detectives were sent to take him. þá voru 2 leynilögreglumenn frá New York sendir til að ná í hann. And the mechanic from the bus company. Og einhver svona viðgerðamaður eða vélamaður sendur með þeim. So the mechanic was supposed to drive the bus back because Similo was arrested. Og þessi maður sem viðgerðamaður, hann var átt að keyra bílinn tilbaka af því að þá voru auðvitað búið að handtaka Similio. But as Similo told later, the mechanic was driving so that everybody was restless. En hann keyrði þannig þessi viðgerðamaður eða þessi mekanik að fólkinu leið ekki alveg vel. So detectives asked him to drive instead. Svo að leynlöggan báðu Similio að keyra í staðinn fyrir þennan mann sem átt að keyra. But when they arrived to New York, En þegar þau komu aftur til New York, then of course they put Similo back in handcuffs again, and the mechanic drove the last bit. já, og þegar þau komu að New York þá skiptu þeir aftur. Similio var settur í handjárn og hinn keyrði tilbaka síðustu metrana. So here's what happened next. Svo hér er það sem gerist næst. As the bus pulled up to the steps of the Beach Street police station in Manhattan, Og þegar rútan fer sem sagt og stoppar fyrir framan tröppurnar á löggustöðinni, hundreds of people had gathered. þá voru hundruði manneskja sem voru á staðnum. And they were all cheering. Og þau voru öll einhvern veginn að fagna. And in photographs, Og á myndum, you see Similo being led through the crowd by the cops, og þá sérðu Similio og lögguna leiða hann inn, and he has a huge smile. og þá er þetta stóra bros And he's beaming. og hann einhvern veginn geislar. Because over the time that it took to drive from Florida back to New York, Og það sem það tók að keyra frá Florida og upp til New York, the news had spread about this bus snapping. og þá voru í fréttunum allstað það sem var af þessu rúturáni. And William Similo had become a folk hero. Og hann hafði orðið að bara hetju. All the busmen in Bronx greeted their passengers. Og þeir sem keyrðu rútubílstjórarnir sem voru í New York, With a cry that all aboard for Florida.
Og þá sögðu aðrir rútubílstjórar, komið borð, rútan að fara til Florida. The bus company, Rútufyrirtækið, they brought charges against Similo, þau sektuðu Similo accusing him of grand theft. og þeir í rauninni lögðu fram kæru að hann hefði stólið But the public came to his defense. en almenningur í rauninni var að verja hann. Because after all, Similo had given in to the need to escape. Hann hafði gefið eftir þörfina að bara sleppa, að fara, flýja. The same that everyone has time to time. Og það þessi tilfinning sem að allir hafa af og til. I don't know about you. Ég veit Do you ekki have með that? ykkur, hafið þið það? I do. Ég hef það stundum. So people all over the country sent him fan letters. Svo fólk út alla Ameríku sendu honum aðdáunarbref Newspapers wrote about him as a working class hero. og fólki og blöðin skrifu hann sem hetju. And his mates at the bus company collected money for his court expenses. Já, og fólk safnaði peningum til þess að borga kostnaðinn við réttarhöldin. But his company gave up and they put him back into work. En fyrirtækið, það gafst upp og þau With- bara gáðu honum aftur vinnu. Just with 1 year probation. En hann fekk sem sagt eins árs hlé. And on his first day back on the road, En fyrsta daginn eftir þetta sem hann var a long að line gera, of people þá var löng röð af fólki were waiting to drive his bus. sem langaði að vera borð í rútunni hans. And one article reported that after school, Og í einni grein sáum við að það var skóli like 350 screaming high school boys and girls tried to get into his 44-seater bus. Já, og það voru 350 úrlingar sem vildu komast inn í þessa rútu hjá honum. They ignored all the other buses. Þau vildu ekki fara inn neina aðra rútu. And he worked for another 16 years before he retired. Og hann vann 16 ár þangað til að hann fór á eftirlaun. No detours. Engar auka ferðir. Once a reporter asked him if he had ever considered this again. Og það var einhver fréttamaður sem spurði hann hvort hann hafði hugað sér að gera þetta aftur. Turning left in the morning. Að fara til vinstri einhvern And morgun. Similo said he had thought about it. Og Similo sagði, já, ég hef hugsað það. But he said, when you tell somebody a joke, he said, En hann sagði, ef þú segir einhverjum brandara, it's never funny a second time. þá var hann aldrei fyndinn tvisvar. Does this story make you feel happier? Gerir þessi saga einhver ekki aðeins svona glaðari? For many people who struggle going through their daily lives, Það fullt af fólki sem ströggla við það að fara í gegnum lífið. their heart leaped when they heard this story. Þau, já, It made them so much happier. já, bara það að heyra þessa sögu gerir fólk hamingjusamara. People who feel that they pull their slave cart day after day. Fólk sem finnst það í rauninni vera að þrælast alla daga And there is no end. og það virðist ekki vera neitt endi. And William Similo had done for them what they couldn't afford doing. Og Similio hafði gert eitthvað fyrir þau sem að þau hefðu í rauninni ekki efna á að gera. But what they longed to do. En eitthvað sem þeim langaði samt í rauninni að gera. But you cannot imitate Similo. Þú getur auðvitað ekki kópera Similio, Because some tried, því að einhverjir but reyndu það, it didn't go so well with them. en það endaði ekki eins vel. Or is your mind getting angry when you hear that story? Eða hvernig það? Verðið þið reið þegar þið heyri þessa sögu? When we read the parable of Jesus about these two sons, Þegar við lesum dæmisöguna þessa tvo bræður, the younger son in this parable is not the hero. þá yngri sonurinn ekki hetjan í þessari sögu. The older son isn't either, is he?
eldri sonurinn, hann ekki heldur hetja í sögunni eða það. No, he's not an hero either. Hann heldur ekki hetjan. But who is the hero there? En hver hetjan hérna í þessari sögu? It is the father. Það faðirinn. Yes, he is. Hann það. But we are not the father. En við erum ekki faðirinn. We are the sons and we are the daughters. Við erum synirnir og dæturnar. And we are, what are we going to do? Svo hvað ætlum við að gera? One of these sons got lost because he left the home because of the rules of the father. Einn fór að heiman vegna regluna föðurins. And the other son got lost because he stayed home because of the rules of the father. En hinn sonurinn, hann týndist heima út af reglum föðurins. And do we have only two choices? Höfum við hérna bara aðeins tvö völ In this new year? á þessu nýja ári? To be like the younger son Að or vera to be like the older son? Vera eins og yngri sonurinn eða eins og eldri sonurinn? Is there another way? Einhver önnur leið? William Similo had, among other kids, two sons. William Similo átti tvo syni. And his younger son Dennis said, Og yngri sonur hans, Dennis, sagði, it's a good thing to me. Þetta var gott, já, he is good to me. Yeah, this is a good thing, Oh, what my okay. daughter did, what my father did. Já, þetta gott það sem pappi minn gerði. To me, he's still my hero, you know. Hann enn hetjan mín. I could just see my father Ég get alveg séð pappa minn, putting the pedal to the metal, já, you know, að sjá hann stíga niður á gjöfina just go and keep going. og fara og bara halda áfram. He just looked out the window Hann horfði gluggann and was driving. og bara var að keyra. The way my father was being carefree, Þarna sá ég pappa minn bara sem áhyggjulausan and saying, og sagði, you know what, I'm just driving. veistu hvað, ég bara að keyra. Dennis was young, very young child when it happened. Dennis var mjög ungur, hann var bara barn þegar þetta gerðist. He doesn't remember his mother and his grandmother crying for 3 days. Hann man ekki eftir mömmunni og ömmunni sem grétu í 3 daga. Because they didn't know what happened to their dad. Þau vissi ekkert hvað hafði gerst fyrir pappa. But he had an older brother, Richard, En hann átti eldri bróður sem hétt Richard. and he was 12 and he remembered it all. Hann var 12 ára og hann mundi meira. And he said, Og hann sagði you know, I looked up to him, he was my father. að ég leit upp til hans því hann var pappi minn. But after the Florida incident, I had problems. En eftir þetta atriði með Flórida, I had þá átti ég problems vandræði. looking up. Þá átti ég svolítið í erfiðleikum með að horfa upp til hans. That was a tough time for me. Þetta var mjög erfitt fyrir mig. And I don't think that it was just a difference between the brothers being old or young when it happened. Ég held að hafi ekki bara verið það að bræðurnir voru yngri og eldri. I suppose that it depends whether we have the older brother or younger brother hidden within us. Svo ég held að sé meira hvort að við höfum þetta eldri bróðurinn, yngri bróðurinn inn í okkur. So the younger son Dennis liked this kind of gamble. Svo yngri sonurinn, hann var meira svona tilbúinn að svona gambla og taka áhættur. And he lived his whole life carefree. Og hann var svona afslöppu típa og ekki miklar áhyggjur í lífinu. But the older brother Richard, En eldri bróðurinn Richard, he said that I knew I didn't want to do something as drastic as that. hann sagði ég vissi að ég myndi aldrei vilja gera eitthvað svona dramatíst eins og þetta. He said, my father never worried. Pappi minn, hann hafði aldrei neina áhyggjur. Don't worry, the rent will be paid. Ekki hafa áhyggjur, leigan verður greidd. Don't worry, we've got this food on the table. Ekki hafa áhyggjur, það matur á borðum. Don't worry about anything. Ekki hafa áhyggjur af neinu. But I worry about everything. En ég hef áhyggjur af öllu. I worry about the kids. Ég hef áhyggjur af börnunum. They had to go to school. Þau þurft að fara í skólan. I worry about the snow. Ég hef áhyggjur af snjónum. My father never worried about Pappi anything. minn hafði aldrei neina áhyggjur af neinu. I worry. Ég hef áhyggjur. I don't sleep nights. Ég sef ekki á nóttum. I toss and turn. Ég sný mér og get ekki sofið.
I'm still worrying. Ég alltaf með áhyggjur. I wish I could live like that. Ég vildi að ég geti lifað eins og þetta. I wish I could not worry. Ég vildi að ég hefði ekki áhyggjur. So what shall we do? Svo hvað eigum við að gera? Shall we live our lives running between the field and the house? Eigum við að vera með áhyggjur og hlaupandi á milli akursins og heimilisins? Or shall we run away and gamble away all our possessions? Eða eigum við að bara fara heiman og eyða öllu sem að við eigum? Only to find that it's still good at home. Aðeins til að finna það að það er gott að vera heima. When we read this parable in Luke 15, Þegar við lesum þessa dæmisögu í Lúkas 15, the eldest son comes in from the field of work, þá kemur eldri sonurinn af akrinum and he hears what is going on in the house. og hann heyri hvað er að gerast á heimilinu. There is party happening there. Það er veisla. And when he hears what is happening there, Og þegar hann heyrir hvað er að gerast, he's furious to his bone. þá verður hann alveg brjálað. He's like, look, all these years I've been slaving for you. Öll þessi ár sem ég er búin að þræla fyrir þig I never disobeyed your orders. og ég hef aldrei gert neitt á móti þínu vilja. You never gave me even a young goat to celebrate with my friends. Þú gafst mér ekki einu sinni unga geit til þess að halda veislu fyrir vini mína. And when this younger son of yours comes home, Og þegar þessi ungi sonur þinn kemur heim who has wasted everything, sem hafa búin að eyða öllu, you kill the fattened calf for him. þá gefur hann stærsta kálfinn. Dwight Nelson, Dwight Nelson, he has this book of daily reflections, The Chosen. hann með svona morgunvökubók sem heitir Daily Reflections. And on the day of 11th of January, 11. janúar í þessari bók, he examines the story of Jesus. þá fer hann einmitt í þessa sögu dæmisögu sem Jesús hafi. I just want to quote what he's saying there. Mér langar aðeins að segja hvað hann segir. It says that hear what the elder brother is saying. Hér það sem að eldri bróðurinn er að segja. I've slaved for you all these years. Ég hef þræla fyrir þig í öll þessi ár. And these are Jesus' words. Þetta eru orð Jesú. I've kept every single one of your rules. Ég hef haldið alla reglurnar sem að þú hefur sett. I've never sinned grossly. Ég hef aldrei í rauninni gert neitt. I've denied myself pleasures. Ég hef látið, afneita sjálfum mér einhver gleði. All because I figured that's what you demanded of me. Af því að það var eitthvað sem að mér fannst þú vilja að ég gerði. And what do I get for living such a drab and joyless life? Og hvað fæ ég fyrir að lifa svona leiðilegu lífi? Nothing. Ekki neitt. Sounds familiar? Kannistu við þetta? Could there be an elder brother or sister in our hearts too? Getur verið að sé einhver eldri bróðir eða systir í hjarta okkar? And have we been following God all these years out of a sense of sullen obligation? Höfum við verið að í rauninni að fylgja Guði með því að bara að við verðum að gera það? A fearful obedience that keeps thinking, Að við höfum í rauninni áhyggjur og við gerum það í rauninni við erum hrætt við það, hrætt. if I don't obey him, Ef að ég til dæmis hlýði honum ekki, he will leave me out of his testament. þá mun hann kannski mun ég ekki erfa hann. So he continues saying, elder brothers and sisters Svo hann segir þarna, eldri bræður og systur, who may not be older in age, sem að kannski ekki eldri af aldri til, who have never physically run away but who have run away spiritually. Sem hafa í rauninni aldrei kannski flúið að heiman, en hafa kannski andlega flúið að heiman. From the grace and love and joy and peace of the Father's house. Frá Grace, love and joy and peace. Frá náð, kærleika og friði. And we hear the music and dancing. En við heyrum tónlistina og dansinn spilling out of the Father's home. Koma úr húsi föðurins. But we refuse to go in.
En við neitum að fara þangað inn. sweating in his fields, Og við bara vinnum eins og þrælar þarna á akrinum. but so far away from his heart. En svo langt í burtu frá hjarta hans. So considering all what our Father has done for us, Svo ef við hugsum það sem að Faðirinn hefur gert fyrir okkur and thinking about the new year that has started, og hugsum nýja ári sem að byrja, we have another choice. við höfum annað val. Not only being the older brother, Ekki bara það að vera eldri bróðurinn slaving from day to day, sem að í rauninni þrælaði dag eftir dag, slaving God, bara þræla fyrir Guð, slaving our work, þræla sér í vinnunni, slaving the church. þræla sér á kirkjunni. We don't have the choice only to be the younger brother, Við höfum ekki vald til þess að vera yngri bróðurinn. just running away of everything. Það sem við bara hlaupum í burtu og förum frá öllu. It is time to stop slaving Það er komið tími til þess að við hættum að þræla and start rejoicing with og Him, förum að fagna. because God is good. Að byrja ykkur gott. So I want to wish you Svo ég vil óska ykkur öllum gleðilegt nýtt ár. Happy New Year. And it says that náð og fríður margfaldist með yður. Peace and joy may be multiplied towards you. Amen. Amen. Thank you. Takk fyrir. Við skulum þá að lokum syngja sálminn nummer 399 og við skulum syngja fyrsta og fjórða vers. We shall sing the hymn number 399, 399, 399. Og við skulum fyrsta og fjórða vers. First and fourth verse. Þakka ykkur fyrir komuna hingað í dag og þeir sem hlýttuð á. Takk Marja fyrir að spila svo fallega svo við getum sungið þessi fallegu sálma sem að voru sungnir og fyrir Dexter fyrir útsendinguna, Ívo fyrir að koma hérna með þessi orð til okkur og Marja auðvitað barnasagan, frábær og bara við óskum ykkur gleðilegs nýs árs og ég ætla að bjóða hérna Ívo að koma og fara með blessunarorðin og við skulum rísa og fætur á meðan. Please stand while Ivo will have the benediction for us. Sorry. In English? You can do it in Icelandic. That's your, yeah. All right, I'll say it in Icelandic then. So, Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjón og lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu ágliti yfir þig og gefi þér frið. Amen. Amen.